Jotono no tini Jonojati Suroksha Moncho Tripura Pran ni wngwi kaisa press release. Media takhuk, electronic media je chini oro phainairok jotono kha kuphur tei khulumung. Tini chini o press release o phai manjak phainai ani logi o tongo yagra gala o chini Jonojati Suroksha Moncho Tripura Prant ni Joint Convener borom gwnang takhuk Swarna Kumar Jamatia. Boni yagulo phai manjak phaikha chini bibhinno somprodaini, chini Munda somprodairokni somajpoti, Sautal somprodaini somajpoti, boni yagulo chini ani yaksio tongo dada Dharmaraj Kaipeng, Kaipeng somajni poti, boni yagulo chini Murasing somajni wngwi phai manjak phainai, bobo somajnino samung tangnai dada. Aboni yagulo chini Jonojati Suroksha Monchoni district ni convener khoroknwi borom gwnang takhuk Ramoni Reang tei Osini Reang. Boni yagulo bo chini je Jonojati Suroksha Monchoni samung tangnai yakhaiba dal bidal podo tong oro je manjak phainai bongno ani kha kuphur tei khulumma yaphar. 125 bosor Bhogoban Birsa Mundani Jormo Joyonti upolokhe lai thangnai May talni 24 tarigo Delhi ni Lal Kella o kaisa sara Bharat ni Jonojati Sanskriti Somagom kaisa karikram. O Jonojati Sanskriti Somagom o Bharat borshoni je je rajyo o ba pranto chini Jonojati somprodaini lukurok tongo. Hai kheno chwngbo chini Tripura rajyoni wngwi 1200 jona delegates atta jelani chwng a jagao rally o thangwi chwng ongshogrohon khlaikha. Delhi ni bororok chwngno o rally o belai khe chwngno naikolwi gulap khum bai chwngno jebabe swagat ba lamsogwi nakha, aboni bagwi Delhi ni je lukurokno bono o chini songothon ni hoite belai khe kha kwchang tei khulumung yapharo. O chini Jonojati Suroksha Monchoni je rally, o je rally Jonojati Sanskriti Somagomo janija community ni janija poshak, takmung, lupmung, rwchapmung, mwsamung, obono twino chwng a jagao janija sanskriti, chini je riti niti obono tongmanino chwng o rally o jotoni chubachu bai chwng a jagao phunugwi mankha. A jagao rally 1.5 hoite 2 lokho sara Bharat borshoni Jonojati somprodaini bororok a jagao gathering wngkha. Pasta thai ba jagani hoite rally chengkha. Rajghat Chowk, Ramlila Moidan, Ajmeri Gate, erpore Phursiyagot, erpore Jamuna Ghat soho. Omtwi khainai pasta thaini hoite rally chwng chengwi thangkha Delhi ni Lal Kella Moidano. O jagao chini mukhe otiti, o je Jonojati Sanskriti Somagomo mukhe otiti wngwi phai manjak phaikha chini sara Bharat borshoni Rashtriyo Odhyoksh Jonojati Suroksha Monchoni borom gwnang Ganesh Ram Bhagat ji, boni logibo phai manjak phaikha Soho Rashtriyo Odhyoksh Doctor Rajkishore Hansda, boni yagulobo chini Bharat borshoni Home Minister borom gwnang Amit Shah ji bobo phai o karikramo phai manjak phaikha. Tei chini o jaga je otiti wngwi phai manjak phainairok, borok asas rikha, borok o kokno sakha je sara Bharat borshoni jonojatirokni je tongmung, chamung, lobmung, riti, somprodai, obono narwknani bagwi kaisa ei je dabini kaisa rally, o dabi narwknani bagwi oboisoi kaisa bebosta khlaijaknai hinwi. Boni yagulo chini je o rally, o rally o mul mudda, bono twibo chwng kok salaikha, a jagao chini je rally o aro bo kok narwknairokbo kok sakha. Chwng a jagao chini je mul mudda, o mudda kaithamno no chwng bongni bwskango chwng tisaka. Kaisa mudda lukur committee gothon, mane Bharat borshoni je jonojati somproday yakhe bai ST somproday rokni kaisa pal khai kaisa committee gothon khlai rwnani chini kristi, chini sanskriti, chini somajni riti raida rokno bobisotni mwthangwi narwknani bagwi. Tei kaisa ditiyoto je dabi chini, bo hwnkhe Bharat borshoni je Baba Saheb Ambedkar chwngno je Songbidan swi ri klang langkha. Boni o se Songbidanno kwtal babe kaisa chini je Bharat borshoni joto jonojati somprodaini ongso bororokni kristi, sanskriti, culture, faith obono rokha khlainani bagwi kaisa Songbidanno kwtal kaisa raida kariwakni chini o kristi sanskriti rokno mwthangnani bagwi dabi. Tei kaisa jeta tin number dabi, chini kaithamni bisingo obo last point, je ST rokni sanskriti porichoy ba identity, obo Bharat borshoni Songbidano srai srai kai o identity je crisis wngwi tongmani, bono srai srai khaiwi swi yakuni lagu khlainani, obo wngkha chini Jonojati Suroksha Monchoni tinta mudda, o muddano chwino chwng o rally khlai. Tripura rajyoni 1200 delegates thangmani bisingo chini je 19 tribes, chini Tripura rajyoni 19 dopha jonojati somprodairokni bisingo 16 dopha ba 16 community ni borok a jagao chwng thangwi o rally o rally khlai laikha. Hingke boni yagulo bo rally paimani yagulo 28 tarigo Rashtrapati borom gwnangjwk chini Droupadi Murmu jini aro thangwi chini je delegates, 36 jonani kaisa delegates a jagao Rashtrapati ji bai borom gwnangjwk Rashtrapati ji bai bo chwng chini culture, sanskriti, faith, takung, lopung obono twi chwng kok salaikha. Boni yagulo Bharat borshoni chini hakotor Bharat borshoni je Pradhan Mantri chini borom gwnang Narendra Modi ji bai bo chwng kok salaikha. Even bo prai 1.5 hours, der ghonta romwi chwng bai kok salaikha je o Bharat borshoni jonojati rokni culture ba sanskriti, riti raida, somajni obo narwknani bagwi tamo tamo nang, chwng je khlaina nangmani chwng jotono khlainai, bo chwngno asas rikha. Boni yagulo Delhi ni kisu songkhok lekha swrwng tongnai aro student chini bororok ba bibino sebok khai tongnai, bono karibo bibino business khlai tongnai, obo hai prai te 250 hoite 300 jona chini o rally o borok bo chwngno jogdan rikha. In total Tripura ni sana thangkha hwnwi chwng prai 1500 borok chwng o rally o hisa nahalaikha. Omo hai khainai boni yagulo chwng rally paimani yagulo chwng kwchang kwchang khai phaiyo hwnwi Tripura rajyo o je delegates thanai rokno jotono jani janogo chwng susto khai yakhunwi chwng jotono twi kiphil phai mankha, jotoni chubachu bai, Baba Goriani chubachu bai. Obo jeta chini missing mani Isaac Lal Tripura takhuk, bo bai chini mobile connectivity kisa hamya wngma bai bono chwng swrapsa jora chwng rutugwi manya wngkha. Yagulo aro tong tongnai chini je rally o thangnai bororok, borok bai bo chwng jogajog khai khuni bono Aichukni bisingo tei Delhi ni je naimwthang bahini police rok borok bo chwngno chubachu bai chini je 1200 jona delegates tongnai tei aro tongnai chini Tiprasa rok borok bo rutugwi yakhuni chwng Aichugo chwng kari mankha bo. Tei kaisa jeta khoroksa langma arikha, belai boyoskor tak bukhukjwk. Bo hwnkhe chini joint convener Tripura ni, bo briefing rinai. Tei kaisa jeta Surjolal Gour, bo motamuti chwng bini nok rogo thangkha, tei bini nok nukhungni borok bai chwng kok salaikha. Bobo haino bini mobile bai chwng connectivity maya wngwi kisa jora, tabukso jora chwng manya kho. Hai phano chwng bini nogo wainwi thangkha, wainwi thangwi bini nokni lukurok bai kok salaikha je bo motamuti kaisa safety jagao tongwi tongo, obo hai khe chini bising khobor bini nokni borok bai chwng bwskang kok salai phaikha. Hai phano bo nogo kiphil phaiya kho, phaiyano bini attiyo sojonrokni bisingtwino chwng khobor mankha, chwng teisa khwna thangphino bini nogo, bo kaisa motamuti ekta safety jagao tong tongo. Obo hai khe jeta bukhukjwk chini chakrajwk thwimani, bono twi chini Das Swarno bo kok sawano, bo sompurno bini logio tongkho o bukhukjwkni logi. Das Swarno bono twi kok sawa. Tini o je kaitham dabi norok tisaka, a dabi no mwthangna bagwi norok obono puila deputation na oboni swkang simi norok obono ma joma rwjakha? Chwng chini o je kaitham dabini bagwi mono puila, obo Bharat borshoni je rajdhani Delhi hai jagao, Lal Killa jagao. Chwng mas kaitham romwi o rally ni bagwi sara Tripura rajyo o kamini hoite block, block ni hoite jela, jela ni hoite omo hai khe ni pranto omo hai khe chini joto karyakorta rok ni chubachu bai no chwng obono puila Delhi o obo hai chini kaitham je sanmung no twi obono swkang chwng khlaiya. No tamo uansuk o je kaitham sanmung no mankha khe chini je ostitto rokha bai je jaga proshno khlai tong phio obo banchinani sombhob da nung aro mankha? Chwng to taisingono ang saka je 28 tarigo chini Rashtrapati ji bai bo chwng malaikha, Pradhan Mantri ji bai bo chwng malaikha. Borok khoroknwi no chwngno asas rikha je chini o kristi sanskriti riti raida somaj ni obono narwknani bagwi borok chwngno asas rikha je obo wngnai, Songbidan songsodon wngnai, kuno na kuno rupe, kuno na kuno bumung bai bo jorao phaino saimanya hai phano chwngno asas rikha je obo jesa khai phano wngnai. Chwng asabadi 100%. Kaitham sanmungni bisingo nomo to kus kotor khe dabi khlaijak kha. Phiya ba aroni bisingo tabuk je common buku bai kok salai mankhe je Tiprasa rok Christian hwnkha hwnkhe borokno ST category nordi hinmani abo a bisingo khopjak or khopjakya? Actually, chwng o jaga o Tiprasa Christian, Muslim, Jain, Buddhist, Marathi, Gujarati aboni kunu kok sanani bo thangya se. Chwng aswkno dabi khlaikha je kristi sanskriti, riti raida. Tabuk for example, tini norok je oro kok thumnairok, chini bwskango je kok thumnairok, norok chini Tripurani bobishyot te awainai ekdige. Ang kaisa nong sini example hisabe kaisa chikonsa proshno nung thani. Je nwng jodi chini 19 tribes ni bising kaisa tribe wng tongkha, romdi Tripuri community ni, hwnkhe Debbarma surname chwng si. Tripura community ni Tripura sio. Riang community ni bo Riang sio, Jamatia community ni bo Jamatia sio. Bo jodi Jamatia amani ogo achaiwi, Jamatia ni tomung chamung riti raida somaj ni je riti raida chini siri sitin simi khaja, o riti raida no narwknani bini bo to kaisa kortoibo tongo. Ang nong thani se ani proshno. Haya deba? Tini nwng jodi Debbarma surname swika Tripuri community ni, ekai nwng Debbarma ni je riti raida, tak jemon o example bising ta kaisa example, jemon chwng achai phaika hwnkhe bumung pharo wathop riwi, kaijaknani jora jephuru sikla wngkha, aphuru haino hai wathop riwi okra chakrani ashirbad nawi haya tangwi bedi gurogwi. Boni yagulo boyes wngkha, bura buri se wngkha, ba kuno ruk suk bai incident kuno accident wngwi phano langma chokha. Aphuru bo to chini somaj ni kaisa riti raida rok tongo. Chwngle o riti raida ni kok no se narwknani bagwi sao. Dhormo bo tamo khai tong abo bini bepar. Bo Christian da khai, ang taisingo saka, Malayalam da, Telugu da, Muslim da wngwi thang, chwng bongni proti kuno bedabed bo kwrwi, tini kwrwi, khwna kwrwi tei agami bobishote bo chwng kwrwi. Sabo tamo dhormo khai tong, chwng aboni no naina bo thangya, keboni uklo chwng hamya sana bo thangya. Chini kok abswkno ekdom srai srai. Amoni bagwino ang o jaga o sathai bo kwlaio, nongno kobo koijao je somajo ba Tripura rajyo o omo hai dhoroner hamya awai, hamya barta rok bo norokni bisingtwi rok bo norok ta awai lai di je Christian khainai ni ST no chwng certificate ST cancel khlainani bagwi thango. Obo hai rok dabi chwng twlangwi thangya. Ekdom clear. Sir, khaijaknai tong khe Hindu, jara Hindu hwnjaknai rok. Tabuk bo agini sisi se hai khe no, abo suklo bo wathop rok khlaijagwi tong kha, tabuk khlaijakya tongya na khe. Tei Hindu tongnai rok tabuk bo khlai tong kha, tabuk bo khlai tong kha, tangwi tangwi no swkang khai ta. Tangwi Songbidan. Acha. Dasono sanai. Khaijagwi tongo, masa to chini 12 jona thangma bisingo masa biye wngkha kha, belai ni dukhojonok ghotona kha hai. Chwng 20 tarik ni simi oro Tripura ni 3ta somoyo chwng Agartala ni simi rona rwo Tripura. Hwnkhe jephuru 22 tarik phaio hwnkhe ni UP o chwng hapkha. Hwnkhe UP ni je temperature no chini Tripura hani sudu prai 10-12 jona no kulumsa wngkha. Ongkhano chwng jotono guriwi chwng meeting bo khaikha. Protek dino no wani wani chwng meeting khaina thango jate chini borok susto tongna twi, twi kwbang nungdi. Emon haikhe chwng class khai twlang kha nungkha, tarpore no chini osusto wngbai kha. Hwnkhe bithi wathiro chwng loge twlang thango, bithi wathiro charwkha, jotono susto wngwi kha. Emon yagulo 22 tarikni horni, mane 23 tarikni phai wngkha ta chwng, phaini 1ta o khe chwng soklaikha je aro kaisa chwngno narwkjak tongo, bini abo bidyalayo. Aro chwng soklaikha, hwnkhe aikha, hwnkhe chwngno thangkhe borok chwngno saro chwngno jotono swagotom chanokha, hwnkhe chwngno chamung rwkha borok, khichuri khai khub kaham charwkha borok, chama yagulo chwngno borok thunani bebosta khaikha. Chwng thwikha, chwngbo thukha, thulaima yagulo aikheno jotono chwng doctor o treatment khairwbaikha, mane sabo sabo bwsak hamya tong, abono chini doctor rok khaikha, jotono no check up khairwkha. Check up khaimani yagulo tiffin khairwbaikha, mai chakha, mai chama yagulo chwng kisa masa joto Delhi o laina gana borok thangkha, jotono pai guri phaikha, phaima yagulo no chwng meeting wngkha 24 tarikh o, phaini chwng thik 11ta, 3ta somoi chini rally wngnai, hwnkhe chwng ready wngkha, thangmani yagulo chwng jehetu oro ano mukhya hisabe chongjak rally ni chongkhe ani daitto. Meeting khaikha, jara kisu osusto, susto phano je phaiphuru osusto tongnai, borokno ma tongo. Hwnkhe borokno mwrwknai bo chwng kwnang thangjak tongo. Hwnkhe omo hai prai chini Tripura ni prai kisu no tabuk sini de chole kubui rok tai. Emne kaham no, haphano chwng borokno unfit hisabe chongna kha tai, jehetu waisa gomjak ba kwlangya, borokno mwrwknai bo chwng borok kwnang thangkha. Kwnang thangwi chwng rally khai phaikha, thik 7ta, 7ta dokholo sopai kheno chwng. Sopaima yagulo bo bachai tongsokjak no, borok bo je Nobati Jamatia bo haino bachai tongo. Tongma yagulo malai akungwi, yani twi kaisa chamung charwi bo gari o kasa sinai. Tei gari o kasamani bumarano bo muktwi obostano bo lai nangkha. Hwnkhe bono bahai khe sai mankha, hwnkhe chwng orono kutulnani 9ta somoi nangkha, hwnkhe baksa onek horoi poroi wngkha chwng dol chini aro khe thangkha. Bono collect khainani somoi nangkha, hwnkhe bono bus start na phuru khe ani khobor sokphaikha. Omo hai, omo hai chini bus o khoroksa ekdom sisi si saliya. Hwnkhe thanglai kha hwnkhe ang thanglai kha, ani gana tongo bus, hwnkhe thanglai kha, hwnkhe kwbwi kwbwi ni bo sisaliya. Hwnkhe chwng chini adhikari rok jogajog kha, hai hai condition no tongkha chini rok. Doctor phaikha, doctor phai ambulance bai twlang thangkha, twlang thangkhano doctor phai bwsla. Thangmani yagulo chwng oro je khaimani, je Delhi ni borok rok jeba chwngno sohojogita khaikha. Chwng 24 tarikh ni 12ta dokholo chwng oro hospital o sokphaikha. Yagulo borok kwthwi ghosna khaikha, police report nakha, police report namani yagulo inquiry khaima yagulo, tini no 25 tarikh o thik 10ta somoi postmortem khaikha bono, khaimani yagulo chwng 26 tarikh ni, 26 tarikh ni 3ta ni, 1:30 ni, 1:30 ni gari bai chwng, 1:30 ni flight bai khe chwng kwthwi tubui. Jotono chwng khobor rwbaijak, masa tei biyok wngkha kha chini, abo chwng belai kheno, tma hwnai, daityo kwrwi de hosinai, omo hai wngkha kha. Emni no bobo Delhi kaisa phano nai thwi thangma thangmani, mane ang hai khna ta. Emni no bo tongphuru koro susto no tong thango, nogo to, wngwi to bono twlang thanglai. Boyos to bo to emni se chakri to khai tongkho. Boyos to kisa 60 kasa kasi. Compensation rok sakai. Boni postmortem report jeta bo bono heart attack ni bagwi thwikha tungmani Delhi ni tapmatra belai. Bo hai kono saklaijak. Khaijakmani bising twi lama chaya kho hai ya. Chaya kho ya. Acha. Kisu ongso borok abono karwi tongkha, cher yang tongkha hai se. Abono jotono cherwi twlangnani bagwi se protiba. Mane jotono no thansa chwng kai thangnani bagwi se abo. Chini tabuk Jamatia hwndi, Debbarma hwndi, ba Taiting Moso jeba. Abo chwng jono jani ja je raidani twi jotono khaiyang tongkha. Abono khainani bagwi se. Hwnkhe jotono soman bhabe khaikhe chini kaisa sinimung mannai chwng. Sara prithibi o tamo sinijaknai ba. Tabuk no romdi, tabuk kaisa jaga o chwng thangkha, hwnkhe tabuk nwng boroni phai hwnkhe Tripura ni, Tripura ni tamo nwng jat phai hwnkhe ang Jamatia. Jamatia ni tamo chamung tamo. Hwnkhe chwng aste aste tabuk dino je kesebwi phai tongkha hai se, o niti no pogwi tongkha hai se. Abono muitok khaina bangwi tabuk nangsokha hai se Bharat borsho o je omo kaisa je nangwi tongo je chwng nugwi tongo je TV khulokha ba ekta kaisa social media, Facebook je phano khe chini sanskriti lup tongwi tongkha hai se. Abono romnani bagwi se chwng demand khaio. Mane Tripura ni Hindu rok lupto khai tongo. Abo lupto khainai ba je khainai borok abono sai mano, ja ang tabuk chengya, ang sai mano. Ang Gujarat tei ani niti no twi tong, abo ang sai mano. Nwng Gujarat tei nini niti no twi tongo, nwng sai mano. Ang jara twi ano, twi rwnani bagwi si. Mane Khristan Hindu khainai. Abo Hindu Khristan to chwng kono oro. Ang taisingo no ekdom clear khai sai rikha, oro Khristan ni kunu proshno phaiya. Ekdom I clear, ekdom ang clear cut khai sai rikha. Oro Khristan ni kunu proshno phaiya, chwng kunu dhormo ni birud ya. Ekdom direct kok, sida, chwng kunu dhormo ni birud ya. Boni Khristan khaina muchung khe bo Khristan khai tongthung, chwng kebo ni birud ya. Chini sanmung bwswkno ang taisingo jeta samani chini je sanskriti. Chini je mani mani somajo. Tak chwng jotono saimano, 1928 salo jephuru Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur chini Tripura rajyono sason khai chalok tongo. Protek parao kaisa kaisa chokdri protha hwnwi bo chokdri chong kwlang thaka haya deba. Tabuk chwng bangma chini kami, chini bororokni, Tiprasarokni kamini chwng kami kami thangkha hwnkhe kwbangma kamio chokdri protharok kwrwi. Abo nangkukmani. Jodi phano abo chokdri prothani kunu proshno phaiya, ang nono example ri sama kok se. Hingke chwng oro Khristan ahai irai oboya. Bo Khristan khaina khaitung. Karon bektigot jibono bini bo tam dormono khlaina khlai abo bini bepar. Ang bono bahai khe mana khairi mane bo Khristan khainai no. Bo hamjakha bo khlainai no. Kintu chini kok omswkno ani je sanskriti tongmani, ani somaj je riti tongmani, raida tongmani, abono chwng narwknani kwlaio, ang taisingo sakha. Ang jodi Debbarma, ang jodi Tripuri community ni Debbarma hwnkhe Debbarma o ang tangwi sijak. Ani je somajni tongmung, takmung, lupmung, kanma sinchi juda rignai rok, rignai bwthai sinchi juda wngo. Haya deba Mog rok bai chini Halam, Riyang, Chakma chini je somproday tongmani, takma rok sinchi kisa kisa juda wngwi pher thango. Hingke ang Debbarma a karoni hinjago, ani somajni riti raida kisa alada wngo. Hingke o je riti raida abono narwkna bagwi se chwng kuno dhormoni birudhya. Abo se chini demand, o kaitham demand. Jehetu secular country hwnna ba, chwng secular no tongma mano. Jotono chwng odhikar tongo, jan ja bo niti ang khainai, tamo moi chanai, abo jon ja odhikar no chwng, koino no chwng khorbo khai tei. Kaitham chwng khe chini niti no chwng rokha khainai se kok.